Ya. Pulang-pulang urang ni, saya aja. Ambo ndak usah sekolah, Mak. Kenapa gitu lah? Ambo balaki juo lai. Udah, apa nggak? Balaki lo. Apa nggak tu? Situ lah. Bagus baru ni pulang sekolah. Ke nak ka balaki sakali katuju, ko mandi amak ko, ka parak ka sawah, ka parak ka sawah, saya katuju. Ya, je. Nga pulang sekolah, guru ni je. Mana dapek jalan tadi lah. Ambo ndak usah sekolah, Mak. Mau nak, apa nak sekolah lu kan? Ambo balaki se lai. Lu kira, kalau laki lu sakali ngenek lu ya, Mak. Katuju ko mandi ambo ko, ah. Ka karajo, ka parak, ka sawah, ka parak, ka sawah, itu sajo karajo kau, katuju dek kau tau. Ambo ibo lah, Mak. Manga tu? Uang sekolah, paling 300. Uang les 100. Ha. Uang lanjo. Uang buku. Ha. Uang manjek loteng. Uang manjek loteng tu duo pitih ke kau? Iyo. Uang manjek loteng tu. Iyo. Laki sambo, Mak. Iyo, kau laki lo, lai. Nyo bisuak antan, Mak. Bisuak antan? Iyo. Tapi aja kat saminggu lah dari dulu. Iyo. Bisuak tingga kelas, Mak. Yo, ayo lah, ya. Kesal, eh. Balaki boleh, Mak? Ayo, kalau balaki, mangarai sae, karajo, Mak, sekolah lah salasai tu. Bisa ambo tolong. Nak bu, itu doh, ayo, kalau tolong sampai mana, kalau tolong ambo-nyo. Sekolah lah, kau dari bilang, bukan. Itu, Mak. Nah, itu doh. Nah, kau kalau aku dua SMP sabuah, pe, itu doh. Nah, kau lah, yang, ini dah, Bu. Jan! Jan! Mak. Nah, lai lah, dapek dah, dah mak itu tadi ya. Mati. Lai, pek dah mau iji deh, mau. Apa tadi? Itu mak dah, mak. Ah, mati. Bayia utang tu yo. Sampai dak dibayia guru tu. Pi juo, bayia utang tu. Ah, bayia langsuang. Dari kama-kama lah, borong lala tu. Asli, Mak. Hilang tu asli begitu tu, Mak. Ingat. Sekolah wajib rajin. Tuntuang Kalau jadi urang jo, awak gadang. Ah, tambah kita lah, nah. Bialah mak payah-payah cari pitih, Mak. Ah, doh, bukan awak sekolah tu, kan. Lah, lah, tangaran mak kancik tu. Hei. Ha, cek tu, rajin-rajin awak baraja. Ha, rajin awak sekolah, mak pandai juo. Ha, yolah. Lu lima tukar baju, nah. Lu lah tukar baju. Alah, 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 tukar baju lah. Alah, makan tadi kah? Apo lah makan, ah, amak pakai sabab jariang, lamak. Apo lah, campur bada. Apo lah. Yo tu sendiri deh, dia lah balik, tak ada makan dulu lah. Yo, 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 yo. Yolah. Sudah makan sapiriang yo. Ah, tu BPR, BPR lah. Nak dah mak tu. Kawan-kawan ni. Santai sekolah. Maaf, eh, tadi kuah. Kuah. Kawan-kawan ni. Lo, Sip. Lai jadi wak pai balanjo ka Kamal, Sip? Iyo, den lah den kicok mak den tadi. Pek ti 300. Jadi tinggal mak den. Lai jadi, Sip? Oh, dapek. Oh, samo awak, Sip. Nah, iko perintah lah yo. Bo makan tu, ah, baru pai jo. Telepon se ko kalau lah di jalan deh. Deh lah. Siap. Ni, bebas anjo ko mah. Berarti. Weh, anjo kanyang paruik. Ah, jadi itulah sanak carito nan tadi tu. Kan lah tonton nak, ah. Ha. Jadi tetap juo amak nan bela ko mah. Kanai kicuah taruih. Sai ongat nak sakolah. Itu disuruah dek amak sakolah, sakolah doh. Tu jadi kicuah se anak. Ado gai, pitih manjek lotiang nan mintak gai. Ado manjek lotiang bagi-bagi pitih gai. Ah, nan amak gitu mah. Amuah se dikicuah dek anak. Ah, indak basigi lo iyo kolah ko, eh. Iyo sabana barutang anak ko. Iyo sabana sabanyak itu utang anak ko samo kolah. Ah, iyo lai ko untuak itu bayia. Indak asa magih pitih se ka anak tu doh. Ah, caliak ki lo, cari tahu lo. Ah, jadi itu tu, awak ambiak ko sek sanak. Oh, aponyo stek aran saketek nak, jan diikuik anak. Karano zaman kini ko banyak anak-anak nan model tu. Mintak pitih, Bak, mintak pitih, Mak, pitih ko untuak apo pitih kau yuang, untuak apo, Pik? Untuak bayia SPP, pitih manjek lotiang lagi se doh. Ah, kini ko banyak nan model tu, mintak pitih ka mak eh. Alah. Guno lain deh. Untuak pai ka mal ge lah kecek eh. Manga kecek pai ka balai mak yo. Pai bali ubu, pai dapek ugih gai, tu kecekan, tu indak. Ha, jadi untuak dunsanak nan manonton, ha, kecekan ka anak tu jan mangicuah jo ibo awak dek anak, dek amak awak. Ha, amak awak lah payah mancari pitih untuak sakolah awak. Jadi kok sakolah tu batu-batu sae. Ha, baliak sanak ah. Jan lupo subscribe, like, comment, and share konten kami yo. Ha, kontennyo yang banamo Ka Mangakolah. Ha, subscribe, aktifkan tando lonceng, teng. Ha, sudah tu bagian ka kawan-kawan deh. Ha, lah. Itu sekian dari kami. Oke, dunsanak, selamat malam dan selamat beraktivitas kembali.